Eh, Uin, dari mana? Beta mau datang bermain deng Sesa. Kaka Oan, Kaka Oan, Lila lapar. Oan, barang kamong ada makanan? Seng ada. Kaka Oan, Kaka Oan, lapar. Uin, ose ada nasi ka? Walaupun sasendok dua sendok, yang penting beta ada bisa makang. Ada, tapi se tunggu sini sa, nanti beta yang pi ambel, barang beta tako beta mama marah. Ya. Oan! Ya. Makanan. Ini makanan par kamong dua. Makasih lagi ya. Ya, sama-sama. Tapi Oan, kamong ada minuman dingin seng? Beta haus e. Ada. Ya sudah, Oan, beta pulang jua. Su sore ni, nanti beta mama cari beta. Ya sudah. Dadah. Makasih ya. Iya. Lila lapar to? Iya. Mari kakak kasi suap. Oke, ade-ade, katong pung pembelajaran sampe di sini. Ada pertanyaan? Tidak. Oke, kalo begitu kaka rasa semua su paham. Jadi, katong cukup sampe sini. Mari satu orang berdoa, lalu katong bale ka rumah masing-masing. Noel. Teman-teman, sebelum katong pulang, mari katong berdoa. Menurut agama dan kepercayaan kita masing-masing, berdoa mulai. Berdoa selesai. Amin. Terima kasih, Noel. Oke, selamat sore dong samua. Nanti dong bale hati-hati di jalan, e. Ya. Dah. Ih, bukannya dia yang kamari tu to? Beta harus bicara deng dia ni. Kona. Ona, beta tanya sadiki do. Kamareng itu, itu batol se pung mama? Ih, bukan, itu beta pung bapa pung cewe baru. Itu sebenarnya tu Oan pung mama. Masa? Kalo seng percaya, katong pi di Oan rumah. Ayo. Ayo. Tanta, maaf, kan ibu guru bilang katong harus saling membantu. Jadi bagaimana kalo katong patungan satu orang 2.000 par katong kasi par Oan? Kue no, se su talalu bae lai sampe mo kasi uang par Yoan. Sudah Nura, kalo se seng mau, seng usah. Iyo, batul. Nue, katong bantu Oan sa. Iyo, besok lusa lai kalo katong bantu orang, pasti orang jua bantu katong. Beta 2.000 pertama. Queen, beta punya uang jajan 5.000 lebih, jadi beta kasi samua saja. Ini Queen, beta punya. Beta 5.000 lai. Ayo sudah, katong pi ka Oan. Ayo. Ayo. Ini sayang, minum lah. Minum. Ini taruh. Sayang. Ya. Mari sini dolo, beta mau tanya. Kenapa? Beta mau tanya se sesuatu ni. Beta minta se jujur e. Beta masih paling kepikiran soal kemarin tu, yang anak kacil kemarin tu. Sebenarnya dia tu se pung sapa? Beta kan su bilang, beta seng kanal. Tapi beta dengar kayaknya macam seng percaya beta. Seng, bukan beta seng percaya se. Kalo memang batul jua kan kasian to. Beta seng kanal dong. Se juga seng pernah bicara jujur tentang se pung asal usul masa lalu bagaimana par beta. Kalo macam bagini kan beta patut pertanyakan. Kan beta su bilang, beta seng kanal dong, beta seng tau tu dong sapa. Tiba-tiba dong datang bagitu, beta jua kaget. Se yakin? Iya, beta yakin. 100% beta yakin, se seng percaya beta. Apa? Ya sudah, nanti katong lia ke depan sa to. Beta harap apa pun yang dalam katong pung rumah tangga, se harus jujur par beta. Jang sampe beta dapa tau dari blakang. Cuma bilang itu sa. Ke blakang dolo. Aduh, seng bisa, seng bisa bagini. Beta musti pi ka dong, lalu beta janji dong supaya dong jang kas tau par Mario. Kalo seng nanti Mario tau, bahaya sudah ni. Memang mama dan bapa seng setuju deng Oli dolo kayaknya. Wan. Iya, Lila. Kan manangis. Wan son manangis. Kaka Wan, silakan ya, Mama dan Papa. Lila sabar saja, nanti Mama dan Papa pulang to. Kaka Wan kanapa? Seng. Ayo, tong pi sana yu. Ya. Sedih sekali. Iya, dia kasihan lai. Barang kanapa? Wan! Mama. Mama. Hi, kanapa bagitu? Wan, kanapa kamari kamu bagitu? Kalo mama ada bajalan deng orang, son usah pangge bagitu, su dengar? Mama. Su dengar ka balom, Lila? Sudah. Son usah pangge-pangge mama bagitu e. Mama. Se jadi kaka inga, kasi inga se ade, supaya jang pangge mama bagitu, su dengar? Kalo ada orang banya bagitu, son usah pangge-pangge e. Iya. Mama. Stop e! Stop pangge-pangge beta mama. Owan, su dengar? Stop pangge-pangge beta mama. Beta bukan kamong pung mama lai. Sudah? Iya. Jadi kalo dapa beta di jalan, son usah pangge mama. Iya. Su dengar? Ingatan e, ingatan. Beta su bilang ni, beta datang kasi inga kamong yang terakhir kali. Son usah pangge-pangge beta mama lai kalo beta ada bajalan deng orang. Sudah? Sudah. Su dengar? Iya. Ona, se lia deng se pung mata kapala tu, itu se mama ka bukang? Dia batul. Iyo, batul itu. Itu Wan mama. Ih, beta tanya Wan dolo. Iyo sudah, karna Ona mau tanya Wan, jadi ayo katong maso. Ayo. Sudah, mari sini. Se yang jaga buli dia tu, minta maaf deng dia sana. Oan ini katong tamang-tamang patungan satu orang 2.000 par se deng se ade. Semoga bermanfaat par kamong dua. Win. Tamang-tamang, kamong kaluar do, barang beta ada mo bicara deng Ona deng Oan. Oke. Ona, se su lia tanta tadi tu? Tanta tadi tu, itu Oan mama. Jadi jang se lancang e, jang dapa lap. Oan, itu batul? Ingatan e, ingatan. Beta su bilang ni. Itu tadi ade Lila punya mama? Iya. Lila, bukan. Itu foto mama. Oh. Ih, itu bukannya se mama? Oh, bagitu beta pulang jua. Wan, kanapa se bagitu? Kenapa semua ini harus terjadi, Tuhan? Wan mama su pigi, Wan teman-teman su seng barmain deng Wan lai. Ya Wan salah apa ya, Tuhan e?